Шӑрӑх кунсенче шыври инкексем палӑрмаллах йышланнӑ. Пӗлтӗр ҫак тапхӑр тӗлне 21 ҫын путса вилнӗ пулсан, кӑҫал вара 25-ӗн. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ – ачасем. Шыва кӗмелли тапхӑрта кӑҫал республикӑра 12 пляж тата 130 ятарлӑ вырӑн хатӗрленӗ. Муркаш районӗнче 16 пулсан, Канаш тӑрӑхӗнче 14, Шупашкар районӗнче 13, Элӗкре, Йӗпреҫре, Комсомольски районӗсенче 12-шер вырӑн туса панӑ. Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Етӗрне районӗсенче пачах та хатӗрлемен кунашкал вырӑнсене. Чӑваш Республикин гражданла хӳтӗлев тата синкерлӗ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн председателӗ Олег Яковлев палӑртнӑ тӑрӑх, шыва кӗмелли вырӑнсем кашни ял тӑрӑхӗнчех пулмалла. Кун пирки хула-район ертӳҫисене тӑтӑшах аса илтереҫҫӗ пулин те шута илменнисем те пур. Шыв ҫинче ҫӗртме уйӑхӗнче 18, утӑ уйӑхӗнче ултӑ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. 19-шӗ ӳсӗр пулнӑ. Пӗчӗккисем путнӑ тӗслӗхсенчен кашниех аслисем сӑнаса ҫитерейменнипе ҫыхӑннӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа юхан шывсенче виҫӗ ача пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ишме пӗлни инкекрен ҫӑлса хӑварать, ҫавӑнпа та ачасем валли ҫеҫ мар, аслисем валли те ятарлӑ курссем хатӗрлемеллине асӑнчӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.